Биир дьикти ураты киһини кытта алтыспыт уонна кини кытта бииргэ үлэлээбит дьоллоохпун дэнэбин бэйэбин. Кини этте да этте даҕаны сразу холобур бары биһи киэһэ да буоллун, сарсыарда да буоллун олох этте да сразу ойон турабыт таана эпписинэн чиибиппитин бэйэбит билбэккэ хаалабыт. Сыалын хайаан да ситиһэр. Аны сыалын ситиһэр киниэнэ аллара таһымҥа буолбакка хайаан да үрдүк таһымҥа буолуохтаах. Биһинээҕэр энергичнай. Биһи бурустаһылайан хаалабыт кини төрүт сүүрэ сылдьар. Байанайдаах буччу курдук. Донну буччуттар бааллар де бардаллар эрэ түгөр өлөрөн өттө харалаах кэлэр. Ылсыбыта ыпсан иһэр, саҕалаабыта тиһэҕэр тиийэр, ылыннарыылаах тыллаах саха далбар хотуна Марфа Матвеевна Аммосова. Кини таһаарыылаах үлэтэ, үтүө-мааны майгыта дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буолар диэн этэн туран биэриибитин саҕалыыбыт. Марфа Матвеевна 1951 сыллаахха Ытык Күөлгэ Дария Луковцева Матвей Ардахов дьиэ кэргэттэригэр бастакы оҕонон күн сирин көрбүт. Аҕыс бииргэ төрөөбүттэр үс кыыс, биэс уол буолан эмдэй-сэмдэй улааппыттар. Киһи инники олоҕо, майгыта-сигилитэ хайдах буолуохтааҕа дьиэ кэргэниттэн улахан тутулуктаах. Марфа Матвеевна иллээх сыһыан уонна үлэ үрдүктүк тутуллар дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтүм диэн истиҥник ахтар. Мин төрөппүттэрбиттэн наһаа элбэххэ үөрэммиппин дии саныыбын уонна төрөппүттэрбин билигин адьас наһаа сөҕө саныыбын. Кинилэр иккиэн наһаа улахан үөрэҕэ суох холобура аҕабыт сэттэ кылаастаах үөрэхтээх, ийэбит түөрт кылаастаах үөрэхтээх этилэр. Ол гынан баран дьиҥ ис культуралаах дьоннор эбит диэн сыаналыыбын. Кинилэр оҕону хаһан даҕаны мөхпөттөр этэ бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына, хаһан даҕаны киһи куһаҕанын туһунан кэпсээбэттэр этэ. Биирдэ даҕаны кинилэр үлэттэн кэлэннэр бүгүн оннук ыаллар оннук буолбуттар диэн кэпсээннэрин хаһан даҕаны истибэтэхпит. Наар дьоннор тустарынан үчүгэй эрэ этэллэр этэ. Инньэ диэн биһиги оннук өйдөбүлгэ хаалан хаалбыппыт. Хаһан даҕаны киһини куһаҕаны булан көрүөхтааххын, киһиэхэ наар үчүгэйи көрүөхтааххын диэн. Уонна хаамай төрөппүттэрим уратылара диэн иккиэн наһаа чиэһинэй этилэр. Уонна барыбытын ол оннукка чиэһинэй буоларга ииппиттэр эбит дии саныыбын. Уонна дьэ үлэҕэ үөрэтии. Просто туох баар үлэ буоллун, дьиэ ис-тас үлэтэ буоллун барытыгар оҕолорун батыһыннара сылдьаннар оҕолорун үлэлэтэр этилэр. 1969 сыллаахха эдэркээн кыыс Марфа Ардахова Уус Таатта оскуолатын бүтэрэн, Саха государственнай университет биолого-географическай факультетын география отделениетыгар туттарсан киирэр. Манна кини олоҕун аргыһын Михаил Амосовы көрсөр. Аан бастаан онно библиотекаҕа көрбүтүм. Белинскэй библиотекатыгар. Бастакы экзамен. Онно экзамеҥҥа бэлэмнэнэ сылдьан карта тиийбэт этэ дии. Атлас тиийбэтэҕиттэн бу биир кыыс тутан олорор этэ. Онно тиийэн кыттыһан дьэ мин эмиэ картаҕа наадыйабын диэн онтон ыла билсэн уже абитуриенныы диэн уже билсибиппит. Онно бииргэ бэлэмнэнэр буолбуппут. Онтон үөрэхпитин эмиэ барытыгар биэс сылы быһа бииргэ сылдьан баран бэһис курска холбоспуппут. Студенныы идеяттан үрдээх активнай этэ, йогуга хайыһарга сборнай чилиэнэ этэ, постоянно сбордарга сылдьар этэ. Онно үрдээх ответственнай миигин соһоннаар библиотекаттан арахпат этибит. Онон мин кинигэ үчүгэйдик үөрэммиппэр кинигэ махтанабын. Постоянно библиотека, онно эрэ көрсөр буол. Онно атыырыҥ уох буолан вынужденно барарга тиийэ. Үөрэхтэрин бүтэрэн эдэр ыал Тааттаҕа кэлэн олохсуйар. Уоллаах кыыс оҕолоноллор. Бастаан утаа биэс сыл Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар география учууталынан үлэлиир. Онтон эдэр хомуньуус кыыһы бэлиэтии көрөннөр, партия оройуоннааҕы комитетыгар Знание обществоҕа ыҥыраллар. Манна эппиэттиир сэкирэтээр дуоһунаһыгар ананар. Кэлин парткабинет, учуот сектор тутаах үлэһитэ сэбиэдиссэйэ буолар. Онтон 1991 сыллаахха улууска дьиэ кэргэни кытта үлэ отдела тэриллиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри манна таһарыылаахтык үлэлии сылдьар. Били ровно перестройка кэмэ этэ. Үлэ суох тэрилтэлэр били дэлби хабыллан сокращение бөҕө буолан үлэһиттэр үлэтэ суох хаалан. сүрдээх уустук балаһыанньа этэ. Онно арай ол Ленинградка курска сырыттахпытына центрдары тэрийбиттэрин көрдөрбүттэрэ. Бу дьону үлэлээх оҥороорулар араас туоҕу тэрийэллэр эбит. Үлэлэри центры тэрийэннэр дьону үөрэтэллэр, идэҕэ, саҥа идэҕэ үөрэтэллэр иҥинниллэр эбит. Ону көрөн баран анаабытым Просто дойдубар тиийэн бараммын хайаан даҕаны маннык центры тэрийэн, билигин үлэтэ суох хаалбыт дьахталлары хомуйан, кинилэри үөрэтэн, иискэ үөрэтэн, бу оччотооҕу кэмҥэ ииһи да баһылаатахтарына, бу дьиэ кэргэн экономикатыгар сүрдээх көмөлөөх буолар дии санааммын, кэлэн манныгы арыйаллар эбит, биһи оннугу арыйыахпытын баҕарабын диэн эппиппэр Василий Хрисанфович сөбүлэһэн, дьаһал таһааран, оччотооҕуга Эргэ баҕайы библиотека аварийнай буолан хабыллан эрэр этэ. Ол дьиэни дьиэҕэ биир хоһу биэрбиттэрэ. Билигин Үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотын иһинэн үлэлиир Эрэл киин улуус биир бастыҥ үлэлээх тэрилтэтинэн биллэр. Дьиэ кэргэҥҥэ күүс-көмө, өйөбүл буолар киин өр сылларга дьон махталын ылыан ылар. Ити барыта кини өҥөтө, кини үлэтин сырата барыта бу көстөн турар. Хайдахтаах курдук бу Марфа Матвеевна бу Таатта улууһугар дьахталларга кыһанан, дьиэ кэргэннэргэ кыһанан маннык центрдан наадалар диэн туруулаһан туран астарбыта. Уонна биһитини дьэ кини иилээн-саҕалаан, үлэлэтэн, сүүрдэн-көтүтэн туох баар үлэбит барыта таһаарыылаах, тахсыылаах, хайаан даҕаны инники инники күөҥҥэ сылдьабыт. Уонна биир наһаа үчүгэй хаачыстыба наһаа чиэһинэй. Олох кими даҕаны маннык куһаҕаны саҥарбат. Олох дьону улахан тылынан били туохтаабат холобура. Улахан тылынан иһин хайабат. Биир кэм дьоҥҥо баты үчүгэйи баҕара сылдьар. Онтуота буолана биһиэхэ наһаа үчүгэй тугу биэрэр, энергияны биэрэр. Ону кини били үчүгэйинэн били сырдыгынан сыдьаай сылдьар буолан киһи хатарынаан дьоҥҥо үчүгэйи баҕарыахын баҕараҕын. Оҕо приюта 2008 сылтан Эрэл дьиэ кэргэн киинин кытта холбоһор уонна саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин диэн буолар. Сыл иһигэр приютка улуус бары нэһилиэктэриттэн 100 кэриҥэ уустук олохтоох оҕолорун ааһар. Кинилэри истиҥ сыһыан эйгэтигэр сырдыкка-кэрэҕэ уһуйаллар, билиигэ-көрүүгэ тардаллар. Оҕо иитиитигэр хаама ыарахаттары үөскэтэр арыгылааһын боппуруоһа. Кистэл буолбатах, республикаҕа даҕаны биһи да улууска арыгылааһын бу дьиэ кэргэттэр да иһиилэрэ ийэ, аҕа даҕаны, дьахтар да арыгыга убаныыта элбэх. Ол түмүгэр дьэ ити оҕолор оннооҕор тыыннаах тулаайах курдук буолар буоллахтара дии, көрөр-истэр киһи тоҕо хаалан хаалар түбэлтэлэрэ баар. Ону былаана ити киин аҥардас оҕолоро эрэ буолбакка, ити кинилэр төрөппүттэрин эмиэ реабилитациялыыр, ол иһин сүрдээх наадалаах диэн саныыбын. Таатта улууһугар Октябрьскай, Дьүлэй, Харалдан, Даайаммата, Алдан нэһилиэктэрэ чөл олоххо Саха Республикатын правительствотын тирэх пууннарынан буолаллар. Инники кэскилбит чөл туруктаах, үрдүк культуралаах буоларыгар төһүү күүс буолар тирэх пууннары тэрийиигэ Марфа Матвеевна үгүс сыратын ууран үлэлиир. Итинник республика үрдүнэн Чурапчыга уонна биһиэхэҕэ эрэ биэс нэһилиэк чөл олоххо тирэх пууннарынан буолаллар. Уонна өссө биир хаамай уратыта баар, бу Хара Алданнар уонна Даайа Амма нэһилиэгэ сүүрбэттэн тахха сыл устата нэһилиэк нэһилиэк олохтоохторун мунньаҕынан арыгыны атыылааһыны бобоннор күн бүгүнүгэр диэни туох чөл чөл зона буолан олороллор. Ол саамай улахан туох диэн ситиһии диэхпин баҕарабын. Тааттаҕа дьиэ кэргэн комитета тэриллиэҕиттэн Марфа Матвеевна ЗАГСа салаатын сэбиэдиссэйэ Степанида Николаеваны кытта сүбэлэһэн, ыкса ситимнээхтик үлэлииллэр. Ол түмүгэр Таатта олохтоох телестудияҕа «Мичээр» диэн дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах рубрика аһыллар. Көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылар биэриигэ оҕо иитиитэ, чөл олоҕу көҕүлээһин, дьиэ кэргэн экономикатын бөҕөргөтүү, хаһаайкаларга сүбэлэр, дьиэни-уоту туттуу, дизайн, дьиэ кыылын иитии уонна да атын элбэх темалар сырдатыллаллар. Итиннэ устаһыдьан көрдөххө дьон дьиэ кэргэттэр наһаа да талааннаах эбиттэр диэн, наһаа да үчүгэй үгэстэрдээх эбиттэр диэн бэйэбит даҕаны сөҕөр этибит. Ол иһин балаана адьас үс сүрэхпититтэн ылсаммыт дьоҥҥо туһалаах эбит диэммит ити передачаны хаҕалаабыппыт сүрдээх элбэх рубрикалардаах этэ. Туох Астааһыҥҥа рубрикалаах этибит, наар саҥа ырысыаптары биэрэр этибит. Онно хаамай өйдөөн сөҕөн сөхпүтүм диэн баар Андросова Евдокия Николаевна Ытык Күөл олохтооҕо ветера үлэ ветерана минтай балыгы астатан көрдөттөрбүппүт. Ону буоллаҕына минтай балыктан хүрбэ бүлүүтэн оҥорбута. Минтай балык оччолорго маҕаһыыҥҥа боруоста лииһинэн кыстанан турар этэ. Ону ким даҕаны ылбат балык этэ. Ону дьэ кини ол телевизорга сүүрбэччэ бүлүүдэни астаан көрдөрбүтүн көрөннөр нөҥүө күнүгэр боруоста чуть ли бүтэрэ сыспыттара маҕаһыынтан минтайы. Уонна буоллаҕына эр дьоннору көрдөрө кинилэр уустарын, кинилэр хаһаайын быһыытынан, дьиэ кэргэн хаһаайынын быһыытынан көрдөрө сатыыр этибит. Онно ыдьан көрдөхпүтүнэ биһи улууска наһаа уус дьоннор бааллар этэ. Олору барытын устан көрдөрөн, дьиэлэрин-уоттарын эдэр ыаллары көрдөрөн, ону дьоннор наһаа туһаналлар, наһаа хайгыыллар. Үгүс көрөөччүнү күөх экран тула түмэ тардар Мичээр биэриини уонча сыл устата общественнай корреспондент Евдокия Пономарева иилиир-саҕалыыр. Кини ханнык баҕарар киһини кытта биир тыл булар. Кырдьаҕас да буоллун, оҕо да буоллун, эдэр да буоллун. Уонна бу кини бэйэтэ биир тылы буларыгар туспа талааннаах, дьону тылын бэйэтин тылыгар киллэриитэ, дьоҥҥо үчүгэй сыһыата, сыһыана, бу улахан хотуммун иҥин диэн улаханнык туттубат, бэйэтин тэҥнээҕинэн ааҕар дьону кытта. Инньэ дьон кинини наһаа убаастыыллар, кини тылын наһаа ылыналлар эбит. Кини просто барытын оҥо сүүрэ-көтө дьир соҕотоҕун, дьиэтин-уотун умнан, хапнаһай да хоро бэйэтин хаччытынан иҥин тохтур дии. Билин дьоннор аҕыйахтар олох. Маннык туох диэххэ патриот иҥин дьоннор общественный үлэһиттэр. Аны бу салдыҥа барбыппыт сеп. Ол онно буолла биһиги гостиница түһэмэ бичөстөр хаппырыстанныбыт акка. Тымдыы баайт оттуллубатах. Де ким эрэ бүөлэ гыдыр ким эрэ тумманны. Оту би киһи битте хуорхан да утуйан турбута ол күн. Туорхан тиийбэтэ уонна биһи була дьиккили хуорхан үллүн дүллүн ханырпытчы. Ону өйдөөн көрбүтэх. От көппүт чараас хуорхан это. Эчи ничего томмоппун дии. Наһаа простой. Инди простой аһар. Оны кэнники кыбыстаан ааппы бэйэбит. Эдэр баулама хаппырыстаммыппыт ахай. Ото киһиби биитэ хабаллаай. Онно иһин биир ондук. Оннук туох дьах аарым простой туох бэмэн. Аймаммат айгыстыбат. Марфа Матвеевна тус үлэтин таһынан улуустааҕы дьахталлар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлинэн сүүрбэһис сылын үлэлиир. Кини биир дьоһун ситиһиитэ олохтоох Таатта хаһыакка дьахталларга аналлаах Далбара диэн балаһаны тэрийиитэ буолар. Бу балаһаны ый ахсын общественнай корреспондент Зоя Санникова бэлэмниир. Дьахталлар хайаан да хаһыаттаах буолуохтаахтар уонна бу хаһыат иитии үлэтигэр улахан оруолу ылыахтаах диэн оҕону иитиигэ. Ону аан бастаан миигин ыҥыран ылбыттара эн женкомҥа бааргын, аҕан буоллаҕына журналист, онон суруйар кыахтаах буолуохтааххын. Онон хайаан даҕаны бу туох далбарай рубриканы эн салай уонна суруй диэбиттэрэ. Ону булана мин хаһан даҕаны сурук үлэтигэр онтон кыттыбатах бэйэм этэ, ол иннинэ чэ кэбис аккаастыыбыппын да аһатыам суоҕа диэбитим. Ону булана кини этэр, суох журналист оҕото хайаан да суруйар буолуохтаах, онон хайаан да буолаҕын диэн мас-таас курдук этэн кэбиспитэ. Онтон хайыахпыный? Билэр киһим эппитин кэннэ мин үлэлииргэ чийбитим. Уонна этэҥҥэ онтон 10 сыл үлэлээтибит. Кини буоллаҕына энергичный баҕайы. Ол иһин кини хаатыгар киирэн хааллаххына эн бэйэн эмиэ умайан хаалаҕын. Уонна кини кытта тэҥҥэ сүүрэ-көтө сылдьаргын бэйэн да билбэккэ сылдьаҕын. Аны буоллаҕына туох дьону кытта үлэлиир сүрдээх уустук. Эйиэхэ ээх диэн быстыбаттар, кэлэн баран быстыбаттар. Ону кини таба тайанан, дьэ бу киһини ылыннарар үчүгэй хаачыстыбалаах. Хаһыкка ыһылай балаһаны общественник буолан туран таһаарар диэн наһаа сыралаах үлэ. Онон мин ити икки кыргыттарбар общественнай редактордарбар Санникова Зоя Лукиничнаҕа уонна Мичээргэ үлэлиир Евдокия Егоровнаҕа уонна Виктория Ивановнаҕа түгэнинэн туһанаммын улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. 1991 сыллаахха Октябрьскай нэһилиэк дьахталларын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Екатерина Алексеева уонна кини солбуйааччыта Мария Николаева аан бастаан суорумньунан дьарыктаналлар. Чурапчы, Таатта олохтоохторун сулумах дьону билиһиннэрэн, ыал төрүттэнэригэр төһүү күүс буолаллар. Онтон ыла дьэ чахчы суорумньу наһаа наадалаах эбит, дьон чахчы аналларын көрсөллөр эбит диэн санаа киирэн бары дьэ нэһилиэктэргэ барыларыгар итинник суорумньуну женсовет дьахтар сэбиэттэрин нөҥүө суорумньунан дьарыктаныы саҕаламмыта. Наһаа элбэх үчүгэй баҕайыга уолаттар, кыргыттар тэҥнээхтэрин булбакка, ыал булбакка ыдьаллар эбит. Билигин улууска суорумньу көмөтүнэн холбоспут 90-тан тахса ыал баар. Олортон биирдэстэрэ Тыараһа нэһилиэгин олохтоохторо Сусанна, Василий Слепцовтар буолаллар. Кинилэр суорумньуһут Кэнчээри Собакинаҕа махталлара улахан. Суорумньу диэни бу наһаа үчүгэй тэриллэн манна бу Тааттаҕа наһаа үчүгэйдик үлэлэтэллэр эбит. Мин буоллана Тааттабын гынан баран олорорбутум Өлүөхүмэҕэ олордоом дии. Уонна кэлэн бу Кэнчээри Ивановна көмөтүнэн биһи бу икки огдообо дьоннор инникигэ инникигэ эрэллээх буоламмыт бу оҕолорбут тустарыгар бэйэбит уонна кырдьан баран эмбин дьиссиһэн олорорбутугар бу хуорумньу көмөтүнэн биһи бу олорбуппут уже сэттэ сыл буолла. Икки өттүттэн оҕолоох дьоммут, онто кэргэним түөрт оҕолоох, үс кыыс, биир уол, мин уоллаах кыыс оҕолордоох этибит. Эһин ырааппыт эбит, сэттэ сыл буолбут. Оччоҕуна билигин сиэн Билигин биэс сиэннээхпит. Биэс сиэннээхпит. Икки кыыс, үс уол. Икки кыыс, үс уол. Үс сиэммит билигин бэйэбитин кытта бааллар. Детсадка сылдьаллар. Онон арый чуумпу оҕорсут. Форумньуга буоллаана кырдьаҕаспын эдэрбин, кини кырдьаҕас, мин эдэрбин диэн туох да туох суох бэйэ-бэйэтин өйдөһүөххэ наада, бэйэ-бэйэҕитин кытта уопсай тыл буланыҥҥыт инникигэ эрэллээх, кэскиллээх буоллаххытына суорумньунан туһаныаххытын, суорумньунан ыал буолан олоруоххутун сөп. Олох төрдө дьиэ кэргэн диэн кинигэ Таатта хаһыат редакциятын көмөтүнэн 2008 сыллаахха күн сирин көрөр. Манна Марфа Матвеевна үгүс алтыспыт дьонун, дьиэ кэргэн туллар тутаахтарын, герой ийэлэри, ытык аҕалары, улуус республика таһымнаах конкурстар кыттыылаахтарын, кыайыылаахтарын аатын үйэтиппит. 1900 97 сылтан конкурстар баар буолбуттара. Ол 97 сылтан 2008 сылга диэри барыта 104 киһи республиканскай конкурстарга дьиэ кэргэн, биирдиилээн киһи уонна тэрилтэлэр кыттыбыттар. Уонна баллаана онно бары кинилэр призовой миэстэни ылбыттарын дьэ бу манна барытын көрдөрбүтүм. Барыларын хаартыскатын хомуйан, барыларын манна киллэрэн бу кинигэҕэ ол 104 киһи киирэн турар. Ону балаана бу конкурстарга баран кыттыы наһаа кырдьык туһугар бэйэҕэ тирээн кэллэххэ наһаа ыарахан балаһынньа буолар. Ол гынан баран дьоннор онно баран кыттан кэлэн бараннар наһаа бэйэлэригэр воспитатель иитэр суолтата наһаа улаханын өйдөөн кэлэллэр. Бу дьиэ кэргэҥҥэ туох оҕо иитиитигэр наһаа наадалааҕын, туһалааҕын онно кыттыбыттарынан билиҥҥэ диэри киһи барыта наһаа үчүгэйдик киэн тутта саныыр уонна наһаа үчүгэйэ улууспут аатын республикаҕа ааттатан кэлэллэр. Марфа Матвеевна конкурстарга, күрэхтэһиилэргэ тэрийэн кытыннарбыт дьоно үксүн кыайыы өрөгөйүн билэн кэлэллэр. Элбэхтэн биири холобурдаатахха, 2007 сыллаахха эдэр ыаллар республикатааҕы конкурстарыгар Савиннар дьиэ кэргэттэрэ кыайыылаах аатын ылбыттара. Ровно өрүс Лена өрүс бара турар кэмит. Май оттото буллай. 15 15 айнааппыт. Бөртөлүөт икки күн икки күн Икки үстэн таха аллара хааттырады. Икки күн көппөтөх бөртөлүөт. Тыганы хайдах буолу төннү хайын паникалаанна ему. Би бөртөлүөккэ битир онно маамалабытын э маамабытын онно оҕобутун химе маңытам Малбыт ынырык Марфа Матвеевнаны халаал Өссө баалыт. Аны улахан артыыстар курдук буотун уонча дьаһахтаахпыт барыта ол конкурска кыттар малларбыт. Онтон дьоммут хасыҥы күнэ биирдэ көтөн кэлбиттэрэ ыалга. Марфа Матвеевна хантан истэн билэ охсон. Товар тиийэр мөлтөөнүн көппүт. Көтөн куоракка тиийэннэ кыттан. Ынырык сүүрүүлээх, көтүүлээх туох күрэхтэһиитэ. Барытыгар Марфа Матвеевна сүүрэн-көтөн ити туттар реквизиттэрбитин просто кини бэйэтэ кытта барар киһи курдук этэ. Биһи текспытын топпутун тугу хаҥарарбытын барытын кини хайаан билбитэ. Кини инник биһини хайаан конкурска кытыннарбата туолар биһи оннук барыхпыт да буолуо этэ. Ону атын барбыт да буллахпытына арай кини инник идэҕэ үлэлээбитэ тула биһи баар миэстэлиэхпит суоҕа этэ. Айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс диэн санааттан Марфа Матвеевна биир дойдулаахтарбыт кыһалҕаҕа түбэспит кэмнэригэр аһымал акциялары тэрийэн ыытар. Ол курдук 2008 сыллаахха икки саастаах Вика Винокурова хаан ыарыытыгар ылларан, Санкт-Петербург куоракка эпэрээссийэлэнэ барарыгар 1 305 000 солкуобайы хомуйан турар. Кырачаан Вика этэҥҥэ эпэрээссийэни ааһан, билигин туруга үчүгэй. Итиэннэ үтүө дьон көмөтүнэн Сайыына Дьяконоваҕа 105-ин, Гаврил Слепцовка 322 тыһыынча хомуллан Марфа Матвеевнаҕа махталлара улахан. Аны уопсайынан биһи дойдубут дьоно наһаа аһыныгас сүрэхтээхтэр дии саныыбын. Итинник мероприятиеларга мэлдьи кытталлар уонна тэрилтэлэр бары күүс-көмө буоланнар дьоммутун эмтэтэн эмтэнэллэригэр көмө буолабыт. Ол ол иһин түгэнинэн туһанан эмиэ дьоммор-сэргэбэр махтаныахпын баҕарабын. Сүрдээх араас түбэлтэлэр буолаллар диэбит курдук. Бастатан туран чэ ууга барыыны этиэххэ сөп. Наһаамай өйдөөн хаалбыппын уонна хаамай халлыбыт үлэм диэн туха 19 автобус улахан автобус паас автобустары тобус толору 19 автобус оҕону республика пропелокторигар илдьэ сылдьыбытым. Билиана тахана сложное дело эбит оччолорго оттон обстоятельствота ол ууга барыы буолан хайдах эрэ оннук эрэ буоллаҕына хатаныах курдук этэ. Инньэ диэн ол дьон-сэргэ көмөтүнэн куорат тэрилтэлэрин көмөтүнэн оҕолорбут наһаа үчүгэйдик онно реабилитацияланан психолог уонна эмтэнэн, доруобуйаларын тупсарынан кэлбиттэрэ. Мантан салгыы биэриибит геройун аны ийэ, эбээ быһыытынан билсиэҕиҥ. Дьиэ кэргэн туруктаах буоларыгар оттон биһи бэйэ-бэйэбитин өйдөһө сатыыбыт уонна анаабыккын оттон араас ыйытан испэккэ олобун мин кэлин уоскута түһэн аһара түһэн баран ааспытын кэннэ кэм онно туга ытыыр туга ааспытын кэннэ кэм уоҕа ааспытын кэннэ уонна бастаан кини уол хамчы ону кыыһырдаан хаҥата суоҕаттаханна онно барабын ону кини начаас аһарар аҕайах мүнүүтэ буолан баран туох да буолбатаа курдук тиийэн кэлэбит онон хардатаа ньумантан иһин Олорон кэллибит үчүгэй Оҕолорбут үчүгэйдэр, билигин сиэннэрбитин көрө сылдьабыт. Эбээ быһыытынан мин саныахпар букатын наһаа үчүгэй эбээ. О, сиэннэрим диэн баран букатын түһэ турар. Оторо-отору куоракка быыс булла даҕаны үлэтинэн куоракка баар буолла да сиэннэрбэр барабын диэн баран бараал. Аны сиэннэригэр наһаа үчүгэй эбээ диэн сыаналыыбын мин. Биһи дьиэ кэргэни аҕабыт тутан олорор дии саныыбын. Оҕолорум даҕаны ону билинэллэр. Ити этэргэ диэри мин наар үлэнэн уонна ол үлэм таһынан өссө общественнай үлэм наһаа элбэх, онон эрэ олоробут. Ону буоллаҕына аҕаларым оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Уонна кырдьык биһи аҕабыт Үрдээх уратылаах киһи дии саныыбын. Ол курдук киһи быһыытынан наһаа чиэһинэй бастакыта, иккиһинэн буоллаҕына туох наһаа холку майгыннаах. Ону именно маннык түргэн туох киһиэхэҕэ утары холку киһи буоллаҕына ордук олох табыллар быһыылаах дии саныыбын. Инньэ диэн биһи иккиэн адьас бастакы тапталбытыттан үчүгэй баайдык маннык күн бүгүнүгэр диэри туох үчүгэй баайдык олорорбуттан мин наһаа үөрэбин. Быйыл Марфа Матвеевна 60 сааһын туолар үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Доҕотторо, атастара, үөлээннээхтэрэ, бииргэ үлэлиир дьоно-сэргэтэ эҕэрдэ бастыҥын анаатылар. Ыарахантан чаҕыйбат, куруук иннин хоту баран иһэр үтүө киһи ийэлии эйэҕэс сыһыанын, кыһамньытын иһин махталларын тиэртилэр. Кэлин киһи сааһыран баран толкуйдаан көрдөҕүнэ, олоххо хаамай главнай таптал наада эбит дии санаатым. Бу именно төрөөбүт дойдугар таптал, төрөөбүт дойдун дьонугар таптал, бэйэн дьиэ кэргэҥҥэр таптал, оҕолоргор, сиэннэргэр таптал наада эбит дии санаатым. Оннук буоллаҕына эрэ киһи дьоллоох, олохтоох буолуон сөп эбит диэн. Уонна туох саамай главнай чиэһинэй буолуохха наада эбит диэн уонна туох үлэҕэр, олоххор бэриниилээх буолуоххун наада эбит.